Base Arab, inaq bigi amaq. Amaq niki base Arab, inaq base Arab. Inaq nu artin tangkaq, amaq artin aiq. Inaq senu tangkaq, aiq amaq. Ketika terjadi persetubuhan antara inaq saq bigi amaq, maka terjadilah pesopoq antara aiq inaq bigi tetangkaq leq inaq. Tao? Ye, ye mandan inaq nggih, tetangkaq tekoloq leq inaq. Betanje, Ibu. Lamun ndeq layani selakian niki, Bu. Malem Senen. Malem Jumat, lamun malem Senen, semakane mate mami ibu 40 dengan kafir Quraisy sekali seronde niki. Angkaq belian kupi Dayak. Araq sopoq hadis, an Abi Abdirrahman Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal, haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa shadiqul masduq, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan, tsumma yakunu 'alaqatan mitsla dzalik, tsumma yakunu mudghatan mitsla dzalik, tsumma yursalul malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'ati kalimatin." Bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyyun am sa'idun. Napi makne niki, hadirin jamaah? Jari niki cerite hadis atau dateng oleh Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud aran niki. Radhiyallahu ta'ala, mudah-mudahan Allah ridha daripadanya, bahwa ia berkata, telah datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi niki, Rasul niki, ye sangat siq jujur, sangat siq benar, ndeq naraq ndeq benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari, ie kecerite, ie kesampean mangkin niki asal usul kejarian tiang pelungguh sami, berembe tadah ruen kejarian tiang pelungguh sami. Lantaran lamun tekenal asal usul kejarian tiang pelungguh sami niki, berembe tadah ruen kejariante, insyaallah ie langan te ngiring merendah, ie langan te ngiring sadar, ie langan te ngiring teromboq iman tiang sami ulih jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq antare nine mame care kasar, ampure ane kadu base serebuk. Ampure mame nggih. Kadang jaq base selebung, base bemboroq, kadangkale becampur bigi base bodak. Gedunjat-dunjat, maraq base Datoq Lingsir. Gedunjat-dunjat. Nah, pun juaq saq niki becampur antare base bemboroq, selebung, bodak, ie macem. Macem manggol, macem dialek. Jari, insyaallah bihaulillah, lamun ngiring renungan antare nine mame araq sopoq langan sugul adalah rahim dengan nine, rahim inaq secare jamaq-jamaq, inaq amaq niki base toaq niki. Base Arab, inaq bigi amaq. Amaq niki base Arab, inaq base Arab. Inaq nu artin tangkaq, amaq artin aiq. Inaq senu tangkaq, aiq amaq. Paham niki? Nah, ie tekumpulan sehingge dalem hadis pun tejelasan maraq niki. Antare aiq inaq bigi aiq amaq, deme noh terjadi setelah akad nikah, aku terimaq kawin siq isah mas kawin sekian, langsung Sah selaku milik mutlak zahir dan batin. Ketika terjadi persetubuhan antara inaq saq beke amaq, maka terjadilah pesopoq antara inaq beke tetangkaq leq inaq. Tao? Ye, ye maneng inaq nggih, tetangkaq tekoloq leq inaq, leq rahim. Rahim. Pire ngoneq niki wah saq becampur niki, Bapak Ibu, Mami, basen leq dalem hadis niki, "Yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman." Tekumpulang besopoq tu aiq inaq beke amaq, aiq inaq beke aiq amaq, ampure niki base jamaq-jamaq nggih. Sampunan bae lamun kaq salaq silaq side tegur baraq tiang nggih. Are jalan muliq ampure mamiq lamun niki jah. Wah bahase jari niki silaq. Ndeq kesemen bahase halus niki wah ndeq salaq wah silaq laguq. Silaq napi senten kayu lamun kaq salaq mangkin teperbaiki mamiq nggih. Nah, besopoq antare aiq inaq beke amaq leq inaq. Leq inaq. Inaq seno tangkaq rahim, rahim inaq. Ye taoq tekumpulang. Pire ngoneq eno, ye pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Arba'ina yauman nutfatan." 40 hari, 40 nutfah no. Nah, mangkin dalem leq sekediq. Nutfah niki seaiq-aiq, segumpal. Ha. No. Nah, lamun care dengan hakikat, aiq saq mancer niki aran nukto. Base hakikat mami, nukto. Panceran aiq saq setetes niki aran nukto. Nukto. Ye aran nukto niki. Ye jari base hakikat. Nah, nukto niki, nah, jari, ye jari, ye teparan aran nukto niki adalah tetesan panceran aiq niki. Ah, aiq. Aiq saq terjadi antare inaq saq beke amaq. Pire ngoneq niki? Jari ngoneq nie 40 jelo, 40 malem. Wah niki, "Tsumma yakunu alaqatan misla zalik." Baruq aiq 40 jelo, 40 malem berubah malik jari segumpal darah. Jari segumpal pire ngoneq? 40 jelo, 40 malem. Wah niki 40 jelo, 40 jelo, pire jari niki? 80 jelo, 80 malem. "Tsumma yakunu mudghatan misla zalik." Malik darah niki berubah jari segumpal daging. Pire ngoneq? 40 jelo, 40 malem. Baruq 80 teromboq 40 jari pire? 120. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jari tulah niki mangkin nggih. Ampure. Nukto niki secara hakikat ie Nur Muhammad. Nggih. Nukto. Lamun niki hadis niki nutfah. Lamun tetesan pancaran aiq niki aran nukto, ie saq teparan aran Nur Muhammad. Uwah saq berubah jari alaqah. Alaqah niki segumpal darah. Nah, tu berubah Nur Muhammad niki jari Ahmad. Ahmad, cara hakikat niki. Ampun, mamiq nggih. Adin jelas mangkin, adin ngiring wikanan asal usul wah tadah saq menang niki kegagah. mamiq tiang, bapaq tiang, kecantik, kesolah meme tiang, ibu tiang, inaq tiang, ari kakaq tiang, luar biase. Malik tekemas siq pakian saq luar biase, kesolah jarin. Pelungguh mbe tadah keluar asal usul niki. Uwan saq jari mudghah, alaqah 41 jelo, 41 malam, nutfah 41 jelo, 41 malam, malik berubah jari mudghah, 41 jelo, 41 malam, nato taun becukup jarin 120 jel. Secara hakikat, ie taun berbentuk, berwujud jari Muhammad secara base tarekat. Oleq Nur Muhammad jari Ahmad, Ahmad jari Muhammad. No. Uwan saq ie pengandikan, ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi, wa nafakhtu fihi mir ruhi." Demin wah cukup 120 jelo, wan taq berwujud jari manusie, jari janin, wah pekanten niki. Nggih, wah pekanten. Ime, kentoq, penenteng, mate, atau jajar kasar niki, biwih dan sebagainya. Ie taun tetiupan rohku. Aku tiupkan rohku, ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham niki julu? Pire jelo niki ampun tiupan? 120 jelo. Oneq jari nutfah 40 jelo, 40 malem. Keserius ngaji. Base pelungguh nggih, niki harus serius niki kita. Harus serius. Lain lem beselawat. Niki jaq lain anu nagolan. Wi serakal kan wi. Beserah? Waktu saq maulid. Ai, tiang terakhir maulid niki Sekotong, ya Allah, penamat. Dikasaq niki. Kembeq nampun bulan maulid mamiq nggih, ya Allah, bebe taoq silaq. Kesubur pan panggang. Tisiq beli penamat. Kesubur punti saq beleq-beleq bi dateng. Tetep penting. Laeq tulak julu sikit kami nggih. Tete ngerajang sikit julu. Leq berzanji, napi basen ulama berzanji sampun bace deme taq menyerahkan. Napi basen? Wa ayna'atis thimar wa adna syajaru lil jani janah. Araq kene menu? Araq nggih. Oh, jatin silaq. Buaq lolong kayu, saq ndeqman wain bebuaq, bebuaq, saq ndeqman wain masak, masak, saq tinggi taoq buaq soyol. Waktu saq lahiran Baginda Rasulillah sallallahu alaihi, laeq, laeq. Mangkin jaq ndeq soyor mangkin. Ndeq soyor, Kak. Laguq berembe ruen bukti mangkin ruen kemujizatan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laeq lolong kayu soyor aneh, bau. Ie siq lolong kayu. Ni wah masak, ndeqman masak, masak. Ndeqman buaq bebuaq, bau bekambang langsung sekutika jari bebuaq, jari masak. Ie tadah ruen kemuliean Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aneh mu berzanji lagi nggih. An masih araq idap, masih araq idap hawa beragi sampai dikit nggih. Amin nggih. No. Malik endah tu araq leq berzanji kene. Napi basen niki tu? Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Araq nggih? Oh, muka apa lah jarin nggih? Binatang, ternak, saq ndeqn tao ngeraos, tao ngucap jelema bahasa Arab kanu fasih. Becerite enten saq lahir Nabi entan sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lolong kayu saq ndeqman bebuaq, bebuaq. Coba mbe ruen contoh nuit bulan Rabiul Awal. Saq mule ndeq nuah sepiaq jari, ape niki, nasi kuning miaq, jamaah. Saq ndeq nuah piaq, ape niki, daje tujaq miaq nuit. Saq mule kantung kepeng to dalem sungguh nuit. Jangke nyembih 500-an ribu. Ie kene niki. Mbe-mbe te ngaji besuh selapuq tuit, kan? Lamun maulid lemaq, maulid ndeq semparu, selapuq piaq nasi bungkus. Selapuq piaq jaje-jaje. Ie kene niki, laeq jaq lalo kayu bebaraq, emah bau ke. Mangkin demen dateng bulan Rabiul Awal, selapuq dengan gemar, selapuq dengan seneng, selapuq dengan sering cerite, lemaq ke maulid to semparu, lemaq ke maulid to semparu, jauq pernah. Tetu ape ndeq? Ie kenen, "Wa aina'atis simar wa adna syajaru lil jani janah." Ie kenen no. Alhamdulillah. Tiang mimbil tundaq nguin di kuah bene besuh silaq. Ie ren mulud, maulid, mulud. Ie tot bulan senang, bulan gembire, bulan makan, bulan benasi. Tetep mau begitu, tetep. Lamun kurang bagus silaq. Bareh jaq nasiku, bokilan manuk, kanu balung taek. No. Ie te bulan gembire wis ning kita. Bulan ie te beserakal, ie te beselawat. Nano. Nah, ie ampun teparan aran Nur Muhammad, Ahmad Muhammad, demeno cukup 120 jelo, nah, ie taoq tetiupan roh. Roh. Tuh, wah, ie mulai sangkaq demen pire bulan, lamun 120 jelo, 4, mulai nguit tetu ape ndeq? Jujur, laguq tiang ndeq behidap, tiang jaq. Demen wah 4 bulan, cukup 120 jelo, aneh nguit idap ninaq, unin. Saq baruq tiang pertame, "Inaq, nu nguit leq tiang," kun isiq bije jari buku sami. Ie, berarti wah tame roh tu. Nah, mudemen jelo, 7 jelo. Sejelo semalem. Sejelo roh niki leq janin. Leq janin, janin aran niki, Mami, lamun saq niki lamun tiang janin. Nggih. Deme sejelo semalem niki. Ie roh niki tame leq niki. Tame leq janin niki. Napi aran niki, Mami? Roh niki? Roh, roh tiang pelungguh sami, unin teparan tersebut demen berusia sejelo semalem leq janin niki, basen ulama, ie tersebut aran hayatullah. Napi? Hayatullah. Sampun bukaqan niki, wah, bukaq lain niki laguq mangke. Kebetulan te bisik-bisik tiang si Ustaz Fajri niki dah. Nggih, coba buka asal usul jun sedalem, bahasa, oh, nggih, insyaallah bisa ruwet tanah. Penaung tiang. Roh niki leq janin, Bapak Ibu, demen cukup sejelo semalem, ento tersebut janin roh niki aran hayatullah. Napi kenan hayatullah? Hidup dengan Allah Subhanahu. Nato lamun ilingan mangkin asal usul sai tiang pelungguh sami niki, sai irup niki, lamun timaq saq mangkin bedoe penenteng. Niki baruq kan araq ninggal, nggih. Dengan demen pekelin awak sampai ke irup niki. Ape aran awak niki? Bedoen penenteng? Bedoen kentok? Bedoen biwih? Bedoen ime? Bedoen nae? Bedoen awak? Side empoh tao ngeraos? Inaq, umi, meme, mami, bapaq, nguit oneq. Demen tebilit awak siq irup. Tao nguit die, tao mauq ngeraos. Inaq, base. Ie tedoq endo, ha? Kembeqn? Lantaran niki wah telang irup. Ndaraq kene niki jarin. Sai saq irup? Nah. Lamun ketuan sai diri niki? Lamun niki ie aran jasmani. Casing lamun care HP. Casing. Lokeng. Lamun wah telang isin jaq lo, sai isin? No, irup penuh. No. Casing niki. Jari saq sebenar diri kite roh. Aneh. Allahu Akbar. Dalam Al-Quran baruq manik Allah Ta'ala, "Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruh." Ndin wah, dimin wah cukup 120 jelo, muk piaqn roh. Ndin wah kene menu, nggih? Ndin wah kene menu, nggih? Demen wah berwujud jari janin, wah araq penenteng, wah araq kentok, araq irung, araq biwih dan sebagainya, cukup sebagai insan ataupun janin, muk tiupan, muk hembusan roh kaku, ndeq wah kene, muk piaqn roh. Nah, niki silaq side pikir niki. Itulah hidup, itulah diri sebenarnya. Itulah di, lamun awak niki ke, lamun mbe kene diri, ni wah, ndeq. Baruq silaq. Nah, ie ampun semaiq nyocok sangat pantes laeq. Ie basen inaq tiang almarhum dengan toaq tiang. Uiq ninggal wah umur 125 umur dengan toaq tiang. Napi basen laeq waktu tajah mun apal e, masailah. Laguq ie ngapal, ndeqn tao bace, laguq mun apal. Ie aneh nih. Mun apal, laguq ndeqn tao bace. Muk coba simaq, ie unin ndeqn araq kurangan. Mun apal, laguq ndeqn tao, ie ngaji care laeq niki, tajah siq guru inah jage pasengan niki, nggih. Araq inget niki saq lisir-lisir. Mami, saq niki leq ketak nggih. Nah, ie ajahan inaq tiang. Sangkaq wah nyambung niki, ilmu niki. Sipat 20. Leq sipat 20 niki, aneh, tutulit ngaji silaq, rajang-rajang. Di masa udah lah penting paham. Ya, niki surah dalem nih, itulah dalem niki. Sipat 20 niki oleq wujud sampe mutakalli, saq 20 niki tebagi jari empat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nafsiyah mesaq. Mesaq. Nafsi. Pire mauq nie? Boq sopoq. Mbe wujud. Wujud niki napi artin? Araq. Araq. Jari saq wajib araq adalah Allah. Allah niki adalah name. Name sai? Saq bedoe name itu zat yang wajibul wujud. Allah niki are, pasengan. Pasengan saq bedoe are, yaitu zat yang wajibul wujud. Ane mulai melongo, tulai-pelai. Ie kan leq masailah awaludin ma'rifatullah. Tunggak agame lu kenal neneq. Nah, mbe langan kenal? Leq diri, diri niki. Mangkin mbe coba jalin mangkin. Wujud, sipat nafsi, salbiyah, pire mauq, mbe saq liman? Qidam, baqa, mukhalafatuhul hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. Napi kenan salbiyah? Ie cabut sipat saq ndeq cocok leq Allah Subhanahu. Ie kenan salbiyah. Ie kenan salbi. Laguq saq niki sipat salbiyah niki bergantung jok sipat nafsi. Ampoq naraq saq lime kanak araq wujud. Nah, kembali jok saq ketelu mbe, sipat ma'ani. Sipat ma'ani niki adalah sipat zahir. Araq pire mauq? Pitu. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Niki sipat zahir. Ma'ani zahir. Kudrat, kuase. Iradat, berkendak. Kudrat, ilmu, ketaon atau wikan. Hayat, irup. Sama, biar mendengar. Basar, melihat. Kalam, berfirman. Mbe taoq leq diri sipat, leq sipat manusie, taoq mbe ie. Silaq. Nggih. Niki mangkin yaq te sempurne sesipat maknawiyah. Maknawiyah tadi batin. Saq ie Baruq entan matur, deme nuah tecabut irup leq awakte, bedoen penenteng, bedoen kentok, bedoen ime, bedoen biwi, bedoen laguq ndeq tao kadang wah telang sipat maknawi. Qadirun, saq muridun, saq tetep ndeq. Alimun, saq nguikanang, saq ngenaong, sai hayyun, saq maha saq irup. Nggih. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, saq dengah. Basirun, saq nyingakin, saq ngengat lamun care base Mboro. Mutakallimun, saq ngeraos, saq berfirman. Baruq ngeraos, bede beke saq raos, beke ngeraos, saq ngeraos bede. Ie kenen. Tiang pelungguh sami niki zahir sipat ma'ani leq manusie, saq batin niki ie tulak jok sipat maknawiyah, yakni saq bekuase adalah Allah, araq kuasen awak sangkaq Gerak niki ime nae pengengat, mate niki alat pengengat saq ngengat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq kesimpulan, lamun te bait sipat saq wajib jok Allah Ta'ala, ndeq semen jari niaq sombong. Saq araq adalah Allah. Saq araq adalah Allah. Hakikat tiang pelungguh sami niki adalah ndeq araq. Ndeq nono, sangke ie pun laeq, ie siq inaq tiang becerite, ie mempedalem siq gurinah sipat 22, sipat 20 leq Allah Ta'ala, sipat saq mustahil, sipat saq wajib leq Rasul, sipat saq mustahil leq Rasul, beke sipat saq harus. Ie mempedalem ujari nunggali niki, etaq niki enggaq ilmu masalah beke perukunan Musa Bilal, beke napi bidayah care base niki. Enggaq kitab niki kitab. Laguq mun ie mun renungan, maraq baruq, oh, aku seni jarin, ndeq bedoe ape-ape, ndeq mampu ape. Saq mampu adalah Allah. Tulin tulak di kita. Sai-sai kuat sipat 20, apal murnungan mun hayatin, insya Allah kuat pendirian, ndeq jelap stres, ndeq jelap No. Sangkaq ie ampun laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deme lah turun ayat saq terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nu ayat terakhir turun. Lebih kurang 2 bulan. Lebih kurang niki. Ie taoq ninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dateng malaikat Malakul Maut. Telu kali dateng niki ampoq terimaq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Napi jawaban Rasulullah ketika selesai jawab salam malaikat malakul maut? "Wahai ya Qurratul Ain," ye sin panggil bijen Siti Fatimah. "Wahai anakku Siti Fatimah, araq temue seden no lepas salam." Waktu niki Nabi nyiken sungkan, nyiken sakit. Dateng malakul maut, ye cabut roh Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Buka lawang. "Waalaikumsalam." "Oh, maaf. Rasulullah nyiken sungkan, ndeq siap terimaq tamu." Tulak malakul maut. Demen kedue malik dateng. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Malik panggil Siti Fatimah. Bukaan lawang, araq temue seden dateng tu. Kanuik kebaraqan. Ye gagah. Gagah niki malakul maut. Ganteng, ya Allah. Putih, alis sentik, mata beloh. Irung mancung, rambut ikal mayang apa sampai. Iya, gagah. Kanuik kebaraq. Rasulullah nyiken sungkan, ndeq siap terimaq tamu. Tulak malakul maut. Dan niki, kembeq napun ie tadah kelampan malakul maut, padahal malaikat teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eaq boyaq Rasulullah waktu sungkan, eaq cabut rohan, ie teninggal Nabi. Malem Senen. Tuh. Kembeq nampun tulak, padahal malakul maut tulak. Ndeq terimaq temue siq Rasulullah nyiken sungkan, tulak. Nah, niki menunjukkan etika, adab, tapsila, tata krama ketika tiang pelungguh sami betamu jok sopoq bale sahabat, put lepas salam juluq, lamun suruq taek side taek, lamun suruq leq side ndeq bekeh. Timaq berembe-rembe kepenting dan berembe ke sai jage tu isiq bale nu, laguq ne, maap, ndeq keterimaq tamu, side tulak, Mami. Side tu? Ndeq ceregeh tu beleq teras, kan. Iya, kan, temue, ndeq ketaon adat. Malakul maut suruq tulak siq Siti Fatimah, tulak. Padahal no. Ndeq bekeh siq temue lagi. Lah, mele bedait. Maaf, ndeq keterimaq tamu jelo ni. Side tulak, pas silaq. Ndeq penting, timaq penting tulak, pas silaq. Lemaq malik jelo lah. No. Ye enten malakul maut tulak. Mu ketelu malik, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Ye jawaban Rasul, "Oh, Fatimah, anak saq inges." Lembut siq jawab, enten panggil bijen siq Rasulullah. "Eh, Fatimah, ni araq temue saq suruq saq winu ruang, berarti penting tie jari suruq tame." Ye pengendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir be tetu. Ie enten contohan siq Rasulullah, kuliq jok tiang pelungguh sami, bedoe bije, bedoe sebiniqan, ape siq panggil sebiniqan siq Rasulullah? "Ya Humaira, wah istriku yang kemerah-merahan, mukanya kemerah-merahan, cantik." Muni jape nempoh seninen? Khadijah. Ijo kene nempoh, eh? Ijo kene menu. Marisah, iso kunin. Iso kunin menu. Subhanallah. Khadijah ijo kene nempoh, eh? Mami tetu apa ndeq? Nggih, Mas. Tetu nggih? Tetu, Ibu? Malik ibu-ibu pasen panggil selakian dengan bahasa yang bagus. Pudin, saq biar si mamen, ceng, nguni menu. Eh, ceng, nguni empoh sepi lakian. Saq biar ceng, nguni empoh. Tetu apa ndeq? Bulat lah sini. Eh, bulat, nguni menu. Bulat, nguni empoh selakian. Subhanallah. Rasulullah mencontohkan, "Ya Humairah, Nano." Akhir tebukaan, dia buka lawang siq Siti Fatimah, aneh, uiq jabaran dan sungkan selapuq nane jaq silaq side tambah. Akhir malakul maut ta. Mudemeng cingakin saq temuen saq lepas salam, ternyata malakul maut. Eh, malakul maut, em dateng, ya, silaturahim atau em itu cabut roh. Dua-dua, ya Rasulullah. Ya dateng parak silaturahim, bagi ya cabut roh. Dan perintah Allah Subhanahu. Oh, ndot julu, malakul maut. Ndot julu. Laguq niki dong, ya Rasulullah, mung kayu ndeq cabut roh, lamun ndeq jaq ek tulak. Onto julu. Di kembe-kembe cabut dah roh laguq. Bilik bedait bikik sahabat kaku, malaikat Jibril. Empohang julu. Oh, baruq malaikat Jibril. Nyengke lalo becerite baraq, nangis ngaroh betasebih. Enten saq pelungguh de kaji Rasulullah, ie am teangkat roh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq perintah jok kaji malakul maut, ie cabut roh pelungguh de kaji. Becerite bau pekaroh malaikat dah ke menempohang seberaq bilik bedait. Bilik bedait. Nah, itulah malakul maut tulak becerite. Eh, malakul maut, Rasulullah, Habibullah, bilik bedait bikik malaikat Jibril, bikik engkau ya malaikat Jibril, ye perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir dateng parak malaikat Jibril. Assalamualaika ya Rasulullah. Ye basen malaikat Jibril. Waalaikumsalam. Au, malaikat Jibril, laeq tebedait 2 bulan lebih tebedait, muq meni, beketuan. Nane aku ni, ie tecabut roh ko. Laguq ek beketuan, atau lu petuanan tie. Side man berpisah roh kebeke awak seni, araq telu nike beketuan, ya malaikat Jibril. Saq pertame, Napi pertanyaan pertame? Kaifa ummati? Muq berembe keadaan umat lemaq? Berembe keadaan umat? Niki wah tiang peluk sami niki. Berembe kejarian umat kaku, berembe keadaan umat lemaq? Keadaan, oh, umat de kaji ya Rasulullah, sampin ribuan taun tetep sadu percaye jok pelungguh de kaji ya Rasulullah. Laguq tun lemaq jaq saq menu keluiq, menu kehebat, luan tanah enten yakin sadu, walaupun ndeq cingakin pelungguh sami, pelungguh de kaji ya Rasulullah, tetep sadu percaye jok pelungguh de kaji ya Rasulullah. Laguq cume umat saq lemaq eraq akhir zaman seno, ndeq bine maraq kowok saraq leq segare, ye pendirian umat de kaji, ya Rasulullah. Mbe kene? Coba, Mami, lamun kowok buih leq laut no, ku berembe-rembe enten numpuk maraq baleq, laguq ndeq bedoe pendiri, ye goyang. Atau leq dateng umbak, tu lain. Atau leq tu lain. Atau dateng tu lain. Ndeq araq pendiri. Coba mangkin. Musim napi mangkin, Bapak Ibu? Saq teraos leq perintah niki ape aran? Tetep aja. Mangkin niki, tiang saq leq niki laguq, maaf, tulih belai sekediq julu. Dateng saq nuh, mule side wah kedukung. Tujuan, semen, 50 saq. Nah, ini ya, kompak. Leq dateng nuh. Jamaah, kompak, kompak. Dateng nuh. Mule maq kaye bae. Saq telu niki, sekeq mun pilih. Betul jaq. Betul apa ndeq? Mun tiang wi niki keluarga tiang sede Selebung. Zaman musim caleg wi, araq saq sekeq bait telu, empat bait. Bait ke? Iye, wah pendirian umat dekaji lemaq di akhir nu dateng tebait. Dateng tebait. Tebait. Araq sopoq mumpi? Tetu apa ndeq? Tetu, bahasa mati malam gawe iki. Sai kene meno? Malaikat Jibril jawab pertanyaan Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No. Saq kedue, berembe kejarian, Malaikat Jibril. An-Nisa, An-Nisa, dengan nine, dengan pelungguh sami, bapak, ibu-ibu niki. Jageang saq nine, jageang saq no. Sendeq neman lahir Nabi Muhammad, neman zahir Nabi Muhammad, dengan nine ndeq naraq ajin. Ndeq naraq lueq dengan nine. Saq nganak nine langsung tukang irup-irup. Lamun nganak nine laeq zaman jahiliyah, mun taler tianak irup-irup lamun nine. Nine. Berembe-rembe kesolah, berembe-rembe kehebat, laguq nine tenganak. Taler langsung. Demen, ndeqman lahir kareq dateng. Ai, dia mau, ya, ya, ya. Mau, berembe, berembe, berembe. Nine. Tu muri lawak, tu muri bale, tu natih ya senine. Nine tu mame. Lamun nine langsung kalian lokap mun tukaq irup dengan laguq lamun mame, berembe die, mame langsung Sebaran. Wahai keluargen kaku kafir Quraisy, ni anak kaku ye mame, mame becerite bangge laloq lamun nganak lantaran kembeq lamun ie tetukaq irup-irup, ndeq tao perang. Lamun mame en jari pendekar jari, lalu perang bele agame nie. Ie pun bangge lamun nganak mame. No. Saq terakhir, Bapak Ibu, ie pengeduanan, ie ente becerite, ente berharap Nabi Muhammad jok malaikat Jibril, peringatan ke sembahyang, sembahyang, sembahyang. Telu pertame adalah umat, saq kedue dengan nine, dengan nine niki harus tejaga. Sangkaq inget, jamaah bini saq bedoe selakian. Ingat, araq empat tiket jari tame empat, Ibu. Araq selakian, Ibu? Alhamdulillah. Galak ini. Ni araq. Ibu araq? Alhamdulillah. Empat, Ibu, tiket tame surga. Pelinggih niki. Araq empat. Araq saq pertame, Bapak Ibu, tiket jamaah bini saq pertame dadah napi? Sembahyang saq lime dendeq wah sembahyang sunat, Ibu. Bedoe selakian dendeq sembahyang saq wajib dong silaq. Kembeq? Ampun dendeq sembahyang sunat. Bareh araq kelen demen inggas sembahyang zuhur, sembahyang asar, jage sembahyang isya, iniq bareh die selakian mun taq siap bedandan leq tu kamar taun. Wahai napi basen mamiq keniki, ade julu inaq aruan tame. Kendeq saq bareh kene, kejeng sembahyang sunat sah angen selakian side haram de tame mun sah pire ngoneq ampun kasak angen selakian side, ie wah engkah lanat neneq. No, dendeq beng sah, sangkaq dendeq sembahyang sunat tu, saq penting kembe. Saq wajib. Kenyengkem bareh ari wah taq siap ni kamar, wah taq parfum. No. Saq bedoe selaki. Mu kebeleq ibu nggih, lamun ndeq layani selakian niki, Bu. Malem Senen. Malem Jumat, lamun malem Senin, semakane mate mami ibu 40 dengan kafir Quraisy sekali seronde niki. Seronde niki. Ibu. Seronde, Ibu. Mami, seronde. Malem Senin. Pahala nia mati dengan kafir Quraisy petang dah seronde. Wah, enak ya. Ada empat ronde. Wah, enak lamun empat ronde pira? Silaq, mami, dia kenging silaq. Oh, laguq tiang tati bahasa ibu tang. Kene kawe. Anu tu, mami, wah, dia terus beli ai kopi Dayak. Beli ai kopi dah. Kan iya makin viral lagi. Kopi dah. Ada sebab ronde ni kita. Seronde, Ibu. Petang dah. No, dah rasa ni. Mati dengan perang mangkin siq pedang tebau mangkin ke kafir. Iya te mati cila. Kereng-kereng bilang ma. Kereng-kereng. Seronde petang dah. Namun ndeq mampu beli ai kopi Dayak ila. Ade bagus pengecos ni kita madek ni kita. Lamun due ronde baluku malem Senin niki. Lamun malem Jumat pitu 60. 60. Lamun malem Jumat, seronde pade 60. Ya Allah, bareh jaq kebiang, bareh malem napi? Malem Senin pire? Bah, leq baru jelo Ahad beli kopi dah. Ya Allah. Seronde ibu niki, seronde mami, seronde. Ada due berpuluh. Malem Senin. Ya Allah. Angkaq. Angkaq ibu. Berembe enten ada semangat selakian mami tiang. Demit ingga sembahyang, dendeq paye sembahyang sunat, langsung beparfum, besolei, bekincu, kadu minyak sengeh. Muq aneh kakak. Side bekelor ratu berembe julu. Betanje, Ibu. Tetiki, ya tike tepelinggih. Dendeq sembahyang demit inggas langsung boyaq kelambi saq solah sembe ente bersemangat selakian pengusaha ibu. Ade saq due no. Subhanallah. Nane jaq. Bareh kule jaq ketua ne. Angkaq demen side uleq ngaji mangkin, mantuk ngaji. Side mensiram, side perejap tu julu selaki, ade saq semangat kuat mati dengan kafir kura. No. Deduaq de mauq ibu, pelinggih de mauq 40, mamiq mauq petang da. Lamun serun. No. Subhanallah. Niki malem Senin, Ibu. Malem ndeq ande bilang malem. Subhanallah. Malem Jumat, roboq malik niki 60. Angkaq belian kupi Dayak. Nah, ie pesen Rasulullah, ie pengenuh Rasulullah, mu berembe lemaq ingetan umat kaku ade jagaq sembahyang saq lime, ibu-ibu neneq nyun, Saq kedue napi? Puase bulan Ramadan. Kendeq puase sunat. Nuah saq wajib. Badeq ketaoq jari kenjelo demen uleq begawe leq bangket. Mu demen mandiq mesiram. Selakian side ibu. Mu terus satu e kupi, satu e benasi bekelor. Wah niki mu beketuan ke. Mu napi kayun selanjut kakaq. Base side. Timaq kenjelo. Ketuan. Lamun side nyunat bareh sang araq kayun jage begores-gores mamiq niki mu, kendeq saye sinesak, dendeq puase tanjai. Mu napi mangkin kakande ngupi sampun, bekelor sampun, mu silaq napi malik de kayun, de silaq wah. No. Cume puase saq wajib. Dendeq nyunat-nyunat ibu. Nggih. Tejagaq perasaan selakian. Jadi sai ketaoq nu biar di Kubi Dayak dengan kan? Kenjelo masih ngegas misal. Dendeq puase sunat. No, alhamdulillah. Semakin lueq ibu, semakin lueq dengan kafir mate. Niki ronde niki. Ndeq semalem sekali niki ronde niki 40. No. Saq ketelu ibu, napi? Jagaq kehormatan, dendeq jagaq aib selakian, dendeq bukaq rahasia semame, te macem taoq ndeq ka jagaq. Suamiku adalah diriku. Diri, aib selakian pade bagi aib pelungguh sami selaku dait dendeq bae yaq obrak-obrak tu julu selakian, toq te berpakaian dengan rapi, dengan benten saq semangat selakian, dendeq leq luah tu dengan lain, ye kenen jagaq kehormatan suami. Nah, la ilaha illallah. Ho, ibu, luar biasa. Ye, maq menyaji menu siapa menu. Napi bahasa dia menu? Ye, maq menyaji. Ye, maq menyaji. Alhamdulillah, bagus, bagus ibu. Laguq siapan kopi dah. Saq terakhir ibu, napi? Saq terakhir, taat jok selakian. Mbe-mbe tem suruq ibu, wajib tetap taat. Kecuali lamun suruq saq ndeq kanggo, saq larang jaq haram de taat. Lamun saq lainan jaq wajib side taat. Sangkaq ie ampun dengan nine ndeqne wajib lalo betimpan kakan dengan nine, saq ngipi kewajiban selaki. Dengan nine ndeq wajib pupuqan kering kain, saq ngipi kewajiban sema. Dengan nine ndeq wajib meriap, saq wajib sema. Dengan nine ndeq wajib napi? Ndeq wajib menyusuq dan sebagainya, saq wajib adalah selaki. Tentu kan? Mamiq wajib, tiang kewajiban tiang. Laguq ketika teperintah tesuruq siq selakian piaq kupi, wajib piaq ku. Ketika tesuruq teperintah mopoq, wajib temo. Ketika teperintah meriap, wajib meri. No, ndeq kanggo membang. Lamun membangkang ibu, misal kemalem, dendeq rase lain nane hari, tiwah tao tindoq. Tiwah ndeq sugul-sugul, wajib de mati. Mbe tem suruq? Berembe-rembe tem suruq? Berembe-rembe? Nah, lekaq tiari, lekaq. Ya. Lekaq saq tiari hari, lekaq. Dendeq aren. Dendeq saq tiari dah, lekaq. Ape malik? Meniq, meniq apa turun. Wajib ta araq empat tiket dengan ni, sembahyang lime, puase bulan Ramadan, jaga kehormatan, taat jok selaki, bebas dengan nine tame, no, tame surga bighairi hisab. No, sangkaq jamaah bini toq surga nie selaki. No, Mbak Mi, tinggi toq surga. No. Nah, iya pemain, Haji, nyai, wasilah. Mangkin niki wah jam pire? Jam 5.03, 20 menit, karing 2 menit. Saq kedue, tulak jok janin roh niki. Deme berumur tame roh niki leq janin niki 7 jelo 7 malem, napi paran niki? Laguq saq baruq deme semalem niki, tuh zikir roh mami, zikir roh napi zikir niki waktu niki? Zikir roh niki waktu berumur leq janin sejelo semalem niki, tao zikir, zikir nie kalimat Allah, Allah, Allah. Unin zikir. Zikir roh waktun araq leq janin selame sejelo semalem. Deme berumur roh nu tame leq janin 7 jelo 7 malem, etu tan paran aran syuhud. Syuhud. Tun zikir nie, zikir hak. Mami zikir hak. Napi zikir hak niki? Subhanallah, dalem gati. Nggih, di dalem mami lemaq sebut nggih. Nah, niki.